Story collection meeting tabiriba punamaku taramna okchari ahanbada maruoiba pau pizari kham thengna sabage achauba saitheng pigadauriba anilo gojila chahi asigi September thada yawlagani haina WMO gi maikaidagi chection wafam thamlakre WMO gi report asigi matung inna anilo gojila chahi asigi September thadagi hauraga mathang chahi English singaniga kuntaret fawba malem sinba thungna kham thengna sabage achauba chaithing ama piragani nong chubagi chang yamna hanthakibana maram oiraga leiba kayada ikhangi awaba mayoknaragani saitheng sing asi India da su chauna fangani United States Geological Survey ki matung inasu Pacific Ocean gi lainungda sabagi chang kham thengna hengalakre anilo chahi taret ki manungda amumuk thoi chahi asigi lakadauriba September tha asida anilo Gojila gi khwaidagi sathiba chaithing fangani haina warning tawrakre WMO gi warning asina takpadi India da kungi nong tabagi chang yamna nemnaba yai Hyderabad University ki climate system Professor Gabby Hegelerna The Independence Fongdokibada matung inna anilo gojila chaithing malem sinba thungna fangani maramdi samudra gi lainung da sabagi chang kham thengna hengalakpana maram oiraga samudra gi ising su sarakpana maram oiraga sabagi chang hengalakani hairi hauze Pacific Ocean maram kayada oceanic heat wave lakpa hokre sabagi chang hengalakpana maram oiraga Archaeology umangda mai chakpagi thawong hauzik thokli karigomba Gojila aniloki saklon ka hena sathiraklabadi chahi kaya malemda awaba amadi khudongchadaba kaya soidara mayoknagani Food supply chainada chauna chaitheng pirakadaba maramna pauchegi mamal tangkhalakani loinana Samudra leiba thawai panba jiba kaya su mutkiba yabagi akiba phawba leire haiki National People's Party Kerala ngasidagi People's Democratic Alliance the merge tawkre party asigi working committee yumnam Joy Kumarna PDA gi president aduga hanagi president L Senthampungna working president oina amata oina yanaduna khanakre India lengang kuki da sougatlaga manipur gi yelho furuki oiriba meitei amasung naga mutthatnaba hotnariba asida naga amasung meitei punna thengnadaba yade haina PDA gi working president L Sentana Fongdokre hiram asiga mari leinana uripok nauremthong da leiba yumnam keshoko community hall building gi da pangthokiba pawgi mifam amada L Sentana High Housing Lamdam Asida Oiriba Fibam Asida Kukiga Intiaga Government Ka Punsinduna Lamdam Asigi Yalhau Furup Oiriba Naga Singa Meitei Shinga Tathoknaba hotnare Maram Asina Naga Amadi Meitei Amata Oina Punsindaba Yadre Haiba Wakalon Asina Mangda Thamlaga NPP Kera Party asi PDA da march tawduna punna chatminanaba warep asi lawrakpani Manipur da BJP na Congress NPP natraga NPF na government pairabasu high commanding di Manipur na oiraroi center na yathang ngaiduna thabak tawgani NPF panba tarabadi high command na asi Kohima na oigani NPP na pairagana high command asi Meghalaya na oigani chap manaba BJP natraga Congress na palabasu Delhi da high command oigadawibani maram asina high command gi culture asi thadolaga aikhoigi iramdam asigi oiba regional party amalenga pairagadi kanagi shumikha pondana ningtamba waref lawbasu ngamgani center natraga regional leaders singi yakayeng drabasu yagani naga amasung meitei punsinduna iramdam asigi lengak chukli pairagadi Delhi da yathang makhada thabaksu tauraroi haina mahakna fongdokhi paugi mifam aduda PDA gi anoba president Y Joy Kumarna hai lamdam asigi political da ahongba ama purake hairagadi aikhoigi regional interest da
ahenba mityeng thamba ama yamnamak tangai fade NPP masana party asida hai commander gi culture leite haijarabasu NPP asina yamna mawong tadaba hai commander gi culture yokhatpa party amani hai commander gi yamna lemjadaba matau adu hainadabadagi NPP thadolaga lakhibani haina mahana makataki Nichang Nikai Naidana Lo Thugaiba Singi Matakta Action Laukhatkani DGP Michang Mikai Naidana Lo Thugaiba Singi Matakta Action Laukhatkani Haina Manipur gi DGP Mukesh Singhana Phongdokre Wafam Asingasi DGP na Luchingba Team Amana Kangpokpi Amadi Senapati da Chatuna Tongan ba Civil Society Organization Singi Luchingba Singa Unaraba Matung Paugi Mifam Amada Phongdokibani Kangpokpi amadi Senapati gi khongchet asiga mari leinana paumi singda DGP Mukesh Singhana makhatana haiki Manipur da Additional Director General of Police yauna tongan ba makok thongba police officers sing galoina duna Kangpokpi amadi Senapati da leiba United Naga Council All Naga Student Association Manipur amadi Naga Women Union gi makok thongba luchingba singa unaduna Manipur Police amadi lamdam asigi miyam gi marakta amuk hanna Hazanabagi Mari ama Sengbatnabagi matangda wari sanakre asida natana Kangpokpi amadi Senapati gi leiriba mari leinaba ASP Singi Maikeda su hauzik thengnariba law and order gi issue asigi matangda marik chumna report laubaga loinana hairiba law and order gi issue asibu thengnana bakari karamba khongthang lokhat labagi haibagi matangda su kupna khangba ngamle mahaki makha taraduna hai Manipur da law and order gi mari leinaba case khudima community gi oiba khenaba thamdana loishinaba hotnagadabani Manipur police ki maikeda gi kariguma makhal amatagi khenaba thamdana thab leibak asigi leiba lobu violence tawiba singi mathakta chapchaba mathau taba logi oiba action laukhatkani haukiba matam khara asida police amadi miyamgi marakta chayenaba amadi thajanadaba kaya leirabasu lakadawriba matam asigi manungda police amadi miyamgi marakta afaba mari thamduna Manipurda ingtappa hanjillakani haibagi chauna thajaba lei nakal amaromda ngasi DGP Mukesh Singhana luchingduna makok thongba police officer singa loina duna Kangpokpi amadi Senapati da chatuna tongan ba Organization singa unaduna wari sanaraba matungda Central Reserve Police Force ki makok thongba official singa su unaduna security review meeting amasung pangthoki hairi AR na khongjang loi sing tangkhaibada tear gas amasung live round kya kapkhre kunitoi sokle Ukhul district ki manung chanba New Haven da Assam Rifles ki outpost ama sajili haiba wahauda khunja singna haurakpadagi irang thokre khongjang Laksinaba Assam Rifles ki kangbuna lathi charge tawbata natana tear gas amasung live round kya kapada miyoi kunitoi sokpadagi laikat nakre Thaudok asi Ukhul district ki tongan ba mafam anida thokibani district asigi Sowaw Khulgi manung chanba New Haven da Assam Rifles ki outpost ama sajilakpa asi Manipur Village Authority and Hill area Egg lising amaga chamapan yangkai taruk ki mayokta chatharakpa thawoni hairaduna district asida leiba tongan ba loop singna condemn tawduna lakhibani AR gi outpost mafam hongdo u haiduna ngasi nungthil pung ahum rom taba aduaida naga furuki nupi singna khutta maira pairaga New Haven da leiba AR gi outpost damna thomjinki maduda AR gi kangbuna akanba mawongda muknaba thoki nakal amaronda district asimaki sangsak khul Manung chanba Phil's Corner da su tangkhul furuki maira paibi singna AR gi achat awong sing thingjenduna khongjang changsinki mafam ani makta AR amasung maira paibi singi marakta chauna mukna ba thonglaktuna AR personnel singi maikeidagi lathi charge tawbaga loinana tear gas amasung rifle round masing khangdana kapki Maduda tangkhul furuki miyoi kunithoi asok apan nangbadagi Ukhul District Hospital da pukhatuna laikatnari Panbayai New Haven da nauna hanglakliba AR gi outpost asi logi wangmada authority gi ayaba yauduna sajillakpani hairaduna haukiba numit kharani asida maikai kyadagi phongdona rakhiba laikhrabani maduda sunatana hairiba post asi ngarang June 3 fawbagi manungda hongdokadabani haina Kathok Student Union Kathok Katam
Katamnaulong amasung Katho Women Coordination Committee na chingba lupsingna mangjongnana khanghankibasu laikhrabani. Matangsida Story na sandokchaba Manipuri Paw loisintani miting tabiriba punamapu amuka hana kuramjari.